Mbuye watu Yesu pamene analipa zikoli napeza mavuto nditu ndipo anthu onse anamnyoza ni kumnyogodola nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuye watu Yesu pamene analipa zikoli napeza mavuto nditu ndipo anthu onse anamnyoza ndi kumnyogodola nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuyeyo, mbuyeyo nafa chifukwa cha machimo anga naseza mtanda olema napita kugologota nachitisali chifundo mbuyeyo. Ndipo anthu onse anamseka chitampavu yako ndiwe mwana wa Mulungu. Ndipo azimai anamtila malovu kumaso nachitisali chifundo mbuyeyo. Ndipo anthu onse anamseka chitampavu yako ndiwe mwana wa Mulungu. Ndipo azimai anamtila malovu kumaso nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuyeyo, mbuyeyo nafa chifukwa cha machimo anga naseza mtanda olema napita kugologota nachitisali chifundo mbuyeyo. Mbuyeyo, mbuyeyo nafa chifukwa cha machimo anga chifukwa cha machimo anga naseza mtanda olema napita kugologota nachitisali chifundo mbuyeyo. Nachitisali chifundo nachitisali chifundo mbuyeyo. Nachitisali chifundo nachitisali chifundo mbuye yo. Hi guys, thank you for watching our video. We hope you liked it. It's been a pleasure working with Ancho Media and Pro Sound. For more of such kind of videos, please subscribe to our channel and like our Facebook page. Do not forget to subscribe also to Pro Sound and Ancho Media. Thank you.